tervitust, austatud daamid ja härrad. Täna avame teiega koos ühe värskelt trükistunud raamatu pealkirjaga Muusika, mis aitas uskuda, hingata ja võidelda. Selle raamatu autor on Riho Saart, kes on teoloogia doktor ja kiriku ajaloo emeriitprofessor. Lisaks osalevad meie vestluses ka tolleaegsetes sündmustes osalenud Herbert Murd ja Taavo Remmel. Nüüd Riho on minu kolleeg, mina olen Liina Kinemut Usuteaduse Instituudist ja Riho õpetab seal samas Usuteaduse Instituudis. Lisaks ta õpetab veel ka Helsingi ülikoolis ja Ida-Soome ülikoolis kirikulugu. Me oleme Rihoga sina peal, nii siis läheme siis kohe raamatu juurde. Riho, sa oled seni avaldanud uurimusi teemadel nagu kristluse ajalugu, eestlaste 19. sajandi ja 20. sajandi usuelu, teoloogilise ja usulise kirjanduse tõlkelugu ja saksa kultuurprotestantismi mõju Eestis, mis on sellised mahukad, põhjalikud, teaduslikud teosed, et kui sa mulle kunagi ütlesid, et sinu praegune uurimisteema on kristlik popkultuur ja kristlik popmuusika, siis ma olin pehmelt öeldes täitsa üllatunud. Et millest siis selline muutus uurimisvaldkonnas ja kuidas see idee tuli ja kuidas sina isiklikult selle teemaga seotud oled? Jah, tõestus minu poolt kõigile. Ma nii palju ütlen, et mul on tore kohtuda ka esimest korda Herbert Murdiga. Kuigi ma mäletan, et ma olen tegelikult ühel Herberti korraldatud country gospeli Johnny Cashi õhtul Apteegi tänav 3. Kutsuti, ma arvasin 77 aasta ja sügise poole. See oli väga muljet avaldav. See oli teatud saladuskatte all toimus, sest Tarmo Lilleväe Püksus sosistas mulle kõrvu, et tuleb niisugune huvitav üritus ja ma sinna tuleksin. Ma peaksin tulla, kuna ma ei suhelnud väga aktiivselt Seela inimestega. Nii, natuke Taavost ka. Ja Taavoga me oleme alustanud ühiselt Nõmme baptisti koguduses 74. aastal. Jah, et me olime just noorte koolis koos. Äkki isegi pühava koolis, ma ei tea. Küll Oleviste kiriku pühava koolis. Ema oli Oleviste kiriku liige. Jah, see ei ole Nõmme, aga selle on alustanud siis nii. Aga selle teema juurde ma jõudsin muidugi aega mööda, sellepärast, et minu FATA sõbrad ikkagi hakkasid mulle aegalt esitama küsimusi, et kuidas siis ma nüüd aastate järel kuidagi reflekteerin, vaatan sellele ajale tagasi, et mis ikkagi toimus. Ja kuna oli ääretus suur koht on laskuda subjektiivsusesse, nüüd säilitada teatavat neutraalsust, objektiivsust, nagu need jutud teevad ikkagi akadeemilises teadusmaailmas, siis ma hakkasin aktiivsemalt tegelema aasta 2022. Siis ma hakkasin tegelema suulise ajaloo ja pärimuse kogumisega, aga enne seda ma olin tegelenud dokumentidega. Nii et ma alustasin arhiivitööga ja kuna arhiivi ei saa kõikidele küsimustele vastuseid. Selge, protokollid, mis seal on säilitatud, need sisaldavad ainult teatavat informatsiooni ja tavaliselt protokolli satutakse, kui midagi halvasti tehtud. Siis satutakse protokollidesse. Ja seetõttu ma pidin muidugi hakkama küsima juurde elavatelt, veel elus olevatelt ja kahjuks väga olulised inimesed on lahkunud. Aga silmas Jaanus Kärnerit ja Tarmo Vardjet. Nendele on see raamat ka nende mälestuseks on ka siis ühenduse saanud. Mulle meeldib üldiselt uurida ka asjade teemasid, mida keegi ei ole veel uurinud ja on niisugused nagu valged laigud siis
valged laigud tähendavad ajalooteaduses seda, et neid on võimalik kuidagi täita. Mustad on need, mida täita ei saa. Ei ole ühesõnaga millegagi täita. Siis tuleb minna lihtsalt ajaloolise romaani peale, et hakkab fiktsiooni konstrueerima. Aga siin siiski materjali üllatuseks oli, millega täita. Ja selline ta siis sai, nagu ta nüüd siin ees on. Mitu aastat sa seda teemat enne uurisid, kui see raamat sündis? No kõigepealt ma elasin seda elu. Ütleme nii, et ma elasin selles mängus olin ma sees. 77. aastast olin ma aktiivselt sees. Ja aga niimoodi uurima 7 aastat vast välja käia niisuguse. Ma olen ühes raadiosaates juba öelnud, et ma ei tohi muuta. Täpsusta nüüd ikka palun, mida see tähendab, et ma olin selles asjas sees? No sees olin ma sellega, et ma tulin sealt Nõmmelt ära, kus me noortekooris laulasime Taavoga koos ja ma liitusin EHK postkooriga. See oli veebruaris. Ma elasin läbi muidugi. Selles kontekstis tuleb nüüd rääkida ja afektiivsustest ja läbi elamistest. Ma elasin sellise evangelikaalse pöördumiselamuse läbi. Peab seletama seda, missuguse evangelikaalsus kõik on ja kus see juurde võtta. See on mõned ka pikema ajalooga see evangelikaalsus. Protestantlik küll mõiste alguses olnud, aga täna niisugune maailmas võetakse kokku kusagil 210 miljonit suurusjärgu evangelikaalsetele kaasaegsetele kristlastele ja suur osa neist on Ameerika Ühendriigid. Need on muidugi poliitiliselt muutunud parempoolseks liikumiseks. Aga mis puudutab seda evangelikaalse juurde on see, et seal on John Wesley staatus on niisugune pöördumiselamus isegi ajaliselt fikseeritud. See võib olla hetkeline, see võib olla protsess, aga tähtis on see, et protsessi mingi finaalsus on ära fikseeritud. Ja mul toimus see niisuguse ajalise fikseerimise. Ja see oli niivõrd võimas asi, et see mõtlema vahetusin Nõmme kohe ära, siis Nõmme on minust asju kogenud. Kogemusel on väga tulevad autoriteedid, eks ole. Igaüks on midagi rääkida. Ratsionaalset juttu, aga üldiselt meie enda läbielamine on mille tahutuks autoriteediks saada. Miski nagu ei kõigitu. Nii juhtus ja sealt ma alustasin 77 aastast olemist EFK-ga. See on iseenesest juba pikk ja huvitav teema, see pöördumiskogemus, et ma loodan, et sa kunagi sellest ka võib-olla oma eluloos kirjutad. Aga nüüd tuleme korraks tagasi selle raamatu juurde veel, et räägime ühe asja selgeks, et see on žanri määratlus. See raamat ei ole nüüd selline ajalugu, kus jälgitakse süsteemselt kronoloogiat, tuuakse välja mingisuguseid fakte, allikmaterjale, vaid need on seal ka kõik. Aga keskmes on inimeste lood, jutustused, sündmused, seigad, võib isegi öelda, et sekeldused ja seiklused. See aeg on keeruline, need sündmused on keerulised, need inimesed toimivad kogu aeg riskipiiril. Nendega juhtub igasuguseid ebameeldivusi. Et kuna siin on selline inimjutustuse keskne ajalugu, mälestuste keskne ajalugu, on see raamat väga elav. Ta on sündmuste rohke, kirev ja siin on tõesti palju fotomaterjali, mis teeb ka selle raamatu hästi mõnusaks, sest kellele meist ei meeldiks vaadata vanu fotosid, tuvastada sealt tuttavaid ja võib-olla ka leida iseennast. Aga Riho, kuidas sina nüüd teadlasena ja õppejõuna ise seda žanri määratleks, et milline ajaloo kirjutus see on või ajaloo kirjutus, mis laadi? Kirjeldav, deskriptiivne selline kirjeldav ja muidugi ka analüütiline. Sest et pelgalt kirjelduse taha jääda kuidagi ka ei rahulda. Et tuleb ikkagi esitada lõppjäreldused ja eks ma selle epiloogi osas olen seda ka püüdnud teha. See lugu jääb ju mõned ikkagi poolikuks, sest see asi läheb ju edasi. See on vaja mingil ajahetkel keegi, kes kirjutab edasi ja tõukudes 90-ndatest kirjutab
sajandi alguses toimunud, fosforiga toimunud arenguid ja nii edasi, et see seotab tegijat. Ma arvan, mina see ei ole, et see peab keegi teine olema. Võib-olla ei ole isegi see inimene veel sündinud, aga noh, küllap ta tuleb. Aga siin on ka siis kasutatud, nagu ma ütlesin, arhiivilist dokumentatsiooni, siis on seda suulist ajalugu, eks ole, meetoditena kasutatud. Ja muidugi põhiline meetod on kahtle kõiges, mida sulle räägitakse ja kahtle sellest, mida ka protokollides on kirjutatud. Et siin on nagu, selles ma olen väga palju vaeva näinud ja ma olen pidanud muidugi ennast ka kirjutajana ju talitsema, sest kuna ma olin asja sees, siis subjektiivsuse osa kipub sisse tulema, et sa tahad kirjutada nagu rohkem millestki. Aga see ei ole veel õige koht selle asja kirjutamiseks. Nagu sa ütlesid, et siin tulevikus mõne eluluulisema, autobiograafilisema siis teksti juurde. Aga ma arvan, et sa tegid viite siin nendele suurtele seiklustele ja elamustele, et eks siin on nüüd küll Herbertil oleks kõige rohkem rääkida, ma arvan, sest mina ei ole kunagi põgenenud kuhugi. See Haljala intsident, ma mõtlen, lähen kusagil akendest pean välja ronima ja roomama ja varjuma sellistesse kohtadesse kuhugi. Ega taal ei juhtud minudel mitte kordagi niisugust asju. Aga tuleb välja, et see elab olid niisugused seiklused ikka vahel intsidendid. Tegelikult võrreda midagi selle kohta tõesti. No eks seda kõike ole natukene ikkagi keeruline meenutada, sest me räägime ju sündmustest, millest on tänaseks möödas 45–50 aastat. Ja noh, ilmselt Riho seda raamatut kirjutades tundis seda kümneid ja kümneid kordi, et nii palju, kui mõnel sündmusel oli osalejaid, nii palju oli ka erinevaid mälupilte sellest, mis seal nüüd päris täpselt toimus. Et kui mina nüüd jälle tõtt-öelda, kuna mina seal Haljalas läbi akna välja roninud, siis mina seda väga ei mäleta, aga ma usun, et mõni inimene seda tegi ja siis tema mäletab jälle seda, mida tema tegi. Et jah, sündmus ise nägi selline välja, et meil oli Erki Sven Tüüri ja ma ei mäletagi, kes seal nüüd kõik teised veel osalesid, kellega meil oli siis proovilaager Haljalas. Me tahtsime kasutada kindlasti suurt kirikuorelit, et Emerson, Lake and Palmeri lugu One Way mängida. Ülle tänaseks Ritsbek oli küll kindlasti seal, see mul tuleb praegu meelde, teiste mäletamisega mul läheb keeruliseks. Ja siis ühel hetkel järsku oli koputus kiriku käärikambri uksele ja kui me sealt välja piilusime, kes seal oli, siis olid mõned meile tuttavad KGB tegelased ukse taga. Ja alguses me ei tahtnud neid sisse lasta, aga lõpuks siis ikkagi ka kohalik pastor palus, et me ukse avaksime ja siis osa inimesi ilmselt olid jõudnud ja selleks saaks kusagilt mingit akende kaudu välja pääseda. Teisel osal siis kirjutati üles nimed ja mõnedele järgnesid seal ka sanktsioonid. Ja noh, kui nüüd sellistest sündmustest nagu rutates ette sellest küsimusest või õigemini jätkates seda sama teemaga, siis ilmselt vist siiski kõige nagu niisugusem markantsem juhtum oli Uku talu lugu. Et kes ei tea, siis on selline koht, tähendab oli olemas, ma ei tea, mis tast tänaseks saanud on nagu Uku talu, kus asus mingi revolutsioonimuuseum, mis oli siis pühendatud sellele veebruari ülestõusule ja kõigile nendele Eesti esimestele nõndanimetatud juunikommunistidele. Ja kuidagi moodi selle muuseumi juures elas ja töötas üks meile tuttav inimene, kes siis Jaani laupäeval minu arust toimus see, kui ma praegu jälle ma võin kõikides faktides ma võin eksida, nii et võtke seda nagu ilusat muinasjuttu. Korraldasime siis Erki Sveni kirjutatud Via Aviumi esitamise
sinna tuli mingi 100 inimest, võimendus oli üleval, kõik toimus vabas õhus, kuni siis ühel hetkel jälle saabus musta Volgaga KGB seltskond ja elekter lülitati välja ja kogu üritus jäi pooleli ja nii palju, kui neil õnnestus, siis kirjutati kõik nimed üles, kes seal kohapeal viibisid. Võib-olla ma siit jätkan nii palju samas võtmes, et minu mälupildid on pigem nagu 80-ndates. Üks ainukene seik, mis mul nagu selles mõttes sellisest olukorrast on siis kirjeldada, et kui hakkasid siin käima Living Soundi grupid ja neid oli päris palju, ka see aastanumber oli juba ikkagi kuskil 84 või 85. Kes ta mäletab, mis aastal, kas Tõnu Kopli hukkus lennukiga 84. aastal või 85, eks ole. Aga see on 10 aastat hiljem. Ja siis korraldati järjekordselt sellist kohtumist nagu nende Ameerika muusikutega ja seda taheti siis teha 22. keskkoolis, praeguses Westholmi koolis. Ja siis meie Tõnu Kopliga olime siis selle Siguli auto ja Käru oli taga tehnikaga seal kooli hoobi peal. Ja korraga siiamaani me ei tea, kas oli mõni ingel või oli see koristaja tädi, kes karjus aknast poisid kaduge. Ja siis me kadusime ja sõitsime, kes teab selle kanti, eks ole, täna Adamsoni tänav, Koidu tänav, keerasime siin Adamsoni ühesõnaline Koidusse ja seal tõesti tagasi ja uuesti ja siis Kevade tänavat vaatame, siis terve see Kevade tänav oli musti volgasid täis. Ja me oleksime ühe võimaluse kasti sinna sisse vedanud ja oleks meid sinna kinni võtnud. Uued. Sellega oli selge tükk, et selle kaudu pääsesime. Aga siis oleks minu elu läinud natuke teisiti ja too aeg oli ikkagi veel, kuigi 80-ndad ise oli nagu natukene mingi lõtmine madamad, kus olümpia oli. Aga siis pärast oli keelati kruvisid peale, kuni siis vabanemisega välja. Ja suur tänu, et need sellised lood ja mälestused teevad selle raamatu elavaks ja mis siis, et need mälestused on vahel vastupidised, et inimestel ei tule enam kõik asjad meelde, sest sellest on juba nii palju aega möödas. Aga siin ongi oma selline spontaansuse võlu ja siin on veel palju, mida edasi uurida, mida arutleda, mida koos mäletada ja et selles mõttes ma julgustan raamatut ostma ja lugema, et ta tõesti on haarav, on mõnus lugeda. Mina lugesin selle 2 õhtuga läbi, ma ei suutnud seda lihtsalt enne kõrvale panna, sest need lood olid nii huvitavad ja toredad. Aga nüüd võib-olla küsimus autorile, et raamat käsitleb teatud ajajärku ja sealt siis väga erinevaid žanreid, mida selles ajajärgus harrastati muusikas, kui nii võib öelda, sellist sõna kasutada. Ja seal on ka terve rida tuntud muusikuid, tänagi väga tuntud muusikuid, kes on olnud kristliku muusika valdkonnas tegevad. Et kuidas sa, Riho, selle ajajärgu piiritlesid, mida sa nüüd vaatlesid ja miks sa valisid just need žanrid ja need inimesed, et kui ma näiteks kuulasin Vaiko Epliku saadet kristliku muusika ajaloost, see oli vist muusikanõudlikule maitsele saatesarjas, eks ole, et siis see on nagu laiem, et sina oled valinud mingisuguse ajajärgu välja, et seleta natuke ja põhjenda, palun. No ajajärg tuleb sellest, et 60-ndate lõpul see nii-öelda Eesti gospel Tallinnas nagu sünnib. Jaanus Kärneri initsiatiivikusel soovi tahtmise tal, et see saab paraku sealt ikkagi tuleb alustada sealt, kus midagi sünnib, eks ole. Ja alguses mõtlesin, ma lõpetan ikkagi 90. aastaga ära, et ongi ainult see nõukogude periood. Et las siis olla raamat ikkagi ainult nõukogude ajast ja sellel ajal see asi ei oleks tohtinud teoreetiliselt üldse sünnidagi, oleks tohtinud, seadusandlus lihtsalt ei oleks ju ei lubanud niisuguse tegevuse praktiseerimist isegi mitte koguduses. Ei tohtinud olla ju mingisugust noorte tööd, koorid ja ansamblid ja nii edasi. Ta keelatud. Aga ometi sündis. Aga siis ma vaatasin, et see sissevaade 90-ndatesse on
siis 80ndate lõpust ikkagi tõukub ja 90ndatel tulevad väga huvitavad ju gospelfestivalid ja siis ma ikkagi venitasin selle sinna 90ndate gospelfestivali lõppu nagu ära ja tulid ka veel need rock-ooperid ja see Kaari Sillamaa Oratorium Kristus ka veel. Siin ma siis otsustasin, et sellega ma lõpetan. Me kõik, kes seal olid ikkagi tegevad sellel ajal ja kirjast on ikkagi mingi märk jälg maha jäänud, et nad kõik on ikkagi ära mainitud. Tegemist oli muidugi mingi entsüklopeediaga selles mõttes, et iga väiksemgi kuskil Kohila olid ju noorte grupid ja veel mõnalgi väiksemad, et juba tuule oleksid sealt veel nii-öelda üles leidnud, aga kõikide nimed ei ole kindlasti siin sees. Peeter Liik tuleb praegu näiteks meelde Hiiumaalt pärit Tartust, kes tegelikult ka rohkem on isegi üksi. Nagu Tuksom käis muidu kitarriga ringi, aga... Jaak Tuksom või? Jah. Ja tõesti eesnimed, me räägime nagu iseenesest aga siin perekonna nimedega, et siis nagu teavad, aga siin vältimatult ei ole nii. Nii et see valik on ikkagi tehtud. Et need, kes olid, kes tegid ja muidugi seal alguses on Seelal ja FTA väga suur rõhk, sest et ega ju 60. lõpp 70. Ja seal ei olnud ju kedagi. Mina küll ei tea, keda veel oli, aga Nõmmevist isegi peale selle kooli, aga ma mõtlen mingid ansambli. Ja ikka ansambel ka tekkis sinna juba ja seal sai osaletud, eks ole. Jah, aga selles mõttes jätkaks võib-olla, et minu arvates, mis on väga märgilise tähtsusega tunnis kahtlemata, oli aastal 1980. Et siis, kui Marju Kuut tuli ja tegi neid kirikukontserte, siis tolleaegses metodisti kirikusaal Merepõhtel ja samuti ka Kuressaares. Ja see oli muidugi niivõrd selline šokilaadne, kindlasti terve suur inimesi mäletab seda, eks ole. Et see rahvas on otseselt lippus akende küljes ja keegi üritas kuidagi midagi näha, et mis toimub. Ja õnneks see periood jäi lühikeseks, selle mõttes, et Marju emigreerus. Ja minul oli au siis selles ka osaleda muidugi, see algava muusikuna, alustava muusikuna 16-aastaselt, eks ole, kutsuti sinna sellise nii-öelda Nõukogude Liidu superstariga, eks ole, mängima, et see oli suur asi mul kahtlemata ja Marju kahtlemata on selle, minu elu mõjutanud suhteliselt palju, eks ole. Kes mulle teeb plaate, mida tulel oli väga vähe ja tutvustas džässmuusikale. Ütleme, sellel ajal, kui te vaatasite, siis silmamunadega vaatasite. Mina olen sündinud sellisel aastal, et need sündmused, paljud, mis siin raamatus on toimunud nii-öelda enne minu aega, et ma kas ei olnud üldse sündinud või olin nii väike laps, et ma sellest midagi ei mäleta. Aga mul on kogu aeg olnud suur huvi, et mida need inimesed tundsid, kes nendes sündmustes osalesid ja mis neid motiveeris. See oli nii ohtlik, see oli nii riskantne, neil oli nii palju kaotada. Siin on lugusid, kuidas inimesi on taga kiusatud, kuidas neid on koolist välja visatud, kõrgkoolist välja visatud, töölt lahti lastud. Lisaks mitte alati kogudustes ei mõistetud seda muusikalist tegevust, mida nad tegid. Aga korraks segan vahele, et küsimused on meil pärast ette nähtud. Ei, korraks ma segan vahele, vaata, kui surma ei karda, siis ei olegi midagi karta. Jaa, kindlasti seda ka. Aga kuna meil on 2 tollaste sündmuste osalist siin, siis me kasutame seda suurepärast võimalust, et me laseme nendel rääkida, mida nad tundsid ja kuidas see sai nii olla, et nad ei kartnud. Õnneks vist on see hea või halb, see on nüüd ise küsimus, aga noorel inimesel ei ole antud väga palju võimet hirmu tunda. Et adrenaliin tegi oma töö, aga kõige lõpuks ikkagi kusagil kuidagi moodi nagu sa said aru, et sa teed õiget asja, sa teed vajalikku asja ja kui ei ole, teid kõik sellest aru ei saa, maailmas on tihti lugu nii, et kõigest ei saada aru. Ja nüüd sellist
ma ei saa öelda, et ei tundnud üldse mingit riski, et ei tundnud üldse mingit hirmu, siis ma loomulikult valetaks. Aga see igal juhul ei hakanud nagu tegevust häirima või mõjutama või noh. Kindlasti oli seal natukene ka sellist ärategemise mõtet, ütleme, et kas või kui nüüd siin juba Living Soundi nime sai korra meenutatud, siis mul selle koha peal kohe meenus, kuidas me olime Living Soundiga, ma nüüd võin eksida, kas Jerevanis või Tbilisis, üks kahest. Ja seal ikkagi KGB juba sai aru, miks me seal Venemaal sellise ansambliga ringi tulitamine ja teadis, et bussis on kõik pillid olemas ja kusagil me need pillid kindlasti üles paneme ja mängima hakkame. Siis püüti teha kõik, et seda takistada. Ja nüüd me saime aru, et kõigepealt jälgitakse bussi. Buss oli kogu aeg tegeliku valve all. Ja samal ajal olid valve all kõik ansambli liikmed, need oli kokku seal 16 inimest bussis. Ja nüüd oli vaja kuidagi moodi saada need ansambli liikmed, kuigi KGB neid jälgis, hotellist vaikselt välja. Ja samal ajal saada kõik instrumendid bussist kätte, kui bussi valvati. Ja kõik see viia kõik kokku kuskile, kuhu meile kindlasti järgi ei jõuda ja jälile ei saada. Ja siis me mõtlesime välja sellise operatsiooni, et seal kohalikud sõbrad, ma arvan, see oli ikka Tbilisi praegu, tuleb pilt ette. Kohalikud sõbrad siis leidsid mingi 5 autot, millega sõideti hotelli juurde erinevate nurkade peale. Kõik ansambli liikmed kogunesid foajeesse ja ühel hetkel tõusid kõik püsti ja umbes 4 gruppide kaudu lahkusid eri suundades. Kõigil olid enne kaartid paiknud, kui pandud, kus auto neid ootab, kus nad peavad autosse hüppama. Ja sellist jälitamisvõimet muidugi ei olnud. Ja buss oli siis enne bussijuht ja üks inimene ütlesid enne, et nad peavad minema bussi tankima ja pesema. Ja siis pillid tõsteti bussist välja teistesse autodesse, mis pillid vastu võtsid. Selle aja jooksul, kui buss valgusvoori ees seisis, ootas rohelist tuld. Selle aja sees 2 autot seisid kõrvuti, tõsteti üle, järgmisel ristteel jälle punane tuli, jälle tõstetakse asjad üle. Et ja see nagu tollel ajal tundus kuidagi moodi, et nii see käibki. Teised ei olnud võimalik, siis me tegime nii. Üks naljakas seik, kui Marju Kuut hakkas ära sõitma, siis Soome laevaga läks, eks ole, üle Rootsi. Siis minu noored oli, mina siis 16, meiega olin 14. Ja siis me koledasti tegi nalja, et me tahtsime ikka teada, et huvitavad, kes need KGB mehed siin sadamas on, sest kindlasti neid siin on. Ja siis mina ütlesin ka, et meekord ütled, et mine koputa selle õla peale natuke. Kui hakkas paaniliselt ringi vaatama, siis järelikult on, eks ole. Et niimoodi sai seda testitud, eks ole, aga laste asi, eks ole. Ja Rivo nüüd, kelle uurijana on siis natuke laiem pilt, et kuna sa oled paljude inimestega vestelnud, et mis need motiivid veel võisid olla? Oli seal sellist mässumeelsust, vastupakku, soovi lihtsalt Jumala sõna levitada läbi muusika, et mis need olid? No ma arvan just see viimane ikkagi. Põhiline oli ju seotud ikkagi sõnaga ja sõna kuulutamisega. Olevistis 76. aastal toimunud muusikal Kuimu rahvas oli kuidagi fokusseeritud enesega rahul oleva kiriku või koguduse äratamiseks. Mis on see Kuimu rahvas? See on sealt testamendist leitud kirjakoht, millega Ronald Reagan muidugi kasutas 2 korda. Ja siis on halvasti kuulda ja ja teine oli, mis toimus Elav vesi 78. aastal, oli siis just nagu selline tõeline gospeli sõnum just nüüd väljaspoole kirikut, eks ole. Kuigi teie lava, ma vaatan Herbert, sest Staavo vist seal ei osalenud, eks ole, ja mina ka mitte, mina olin küll kuulasin publiku hulgas. Jättis väga võimsa mulje muidugi, sest et ma ikkagi puhri kõik see orkestratsioon, kõik see, mis oli korraldatud, oli ju vägev. Aga lava oli ikkagi väike ja ruum on ka väike ja eks see enamus oli ikkagi jälle kristlased koos, nagu see satub olema, et neid nii-öelda mitteusklikke sattus üksikuid kohale, sest aga mis puudutab hirmu teemat, siis hirm on jah selline asi, mina kaua ka ei olenud vist üks, ei osanudki nagu kartma hakata, aga tegin ühe kirjatüki 20. aastal alguses ja ma panin oma nime peale.
mis oli ääretu lollus ju, avaldada ateismikriitiline referaat ja panna oma õige nimi peale. Kui julgeolek, neil polnud väga raske mind üles leida ja minuga vestlust läbi viia ja küsiti, et kui ma nii julge juba olin, et oma nime all, et siis peab olema vägev lääne mingi organisatsioon. Nad arvasid, et see on vabamüürlased. Need vabamüürlased kindlasti on mu selja taga ja siis on nagu need lood on. Vabamüürlastest ma ei lugenud midagi, ma ei tea, rahvahäälestus. Tollal ei olnud väga palju informatsiooni enam nii saada. Aga muidugi mul ei olnud sellise klubiga, selliste salongiga või ei olnud mingisuguseid seoseid, aga oletati, et on, kui nii julgelt juba inimene esineb. Ma ei tea, kas see hirmu on ikkagi niivõrd noored, et ei osanud, nagu Herbert ütles, kuidagi ei osanud nagu kartma hakata. Ma mäletan, juba aastanumber oli 87 ja siis hakkas suhteliselt suurem vabanemine kevadel. Oli üks ka selle mõttes märgiline sündmus ja tahtsin natukene võtta ilmu käinud ka, et kaks asja minu jaoks olid kokku, et esiteks olin vist siis konservatooriumi tolleaegse praeguse muusikaakadeemia 4. kursuse tudeng ja siis meie muusikaõpetaja Tiia Järvik, siis võttis eksamit vastu ja seal oli üks ettevalmistatud punkt ja mina otsustasin siis seda teha Eesti vaimulikust muusikast. Ja siis kogusin nii palju materjali kokku, kui vähegi oli võimalik ja siis me maalime kahale, kellest käid läbi ja selliseid huvitavaid fakte, et ma Andres Mustonen oli kirjutanud reekviem, mis Oleviste kirikus ette kanti ja see Tiia järgi niivõrd mõjutas, et selle eest ma sain selle 5 ka, et ta kuna ta seda fakti ei teadnud. Aga siis juhtuski niimoodi, et me sõitsime temaga koos bussis linna ja siis ta küsis, et kui oleks olnud mõni kontroll siin eksamil, kas sa ikka oleks seda juttu rääkinud? Jaa, absoluutselt. Ja siis täpselt sama päev toimus meil üks selline huvitav kontsert, et üritasime, siin Elu on kohal, eks ole, Elu mäletab kindlasti seda sündmust, et vanalinna päevade raames üritasime nagu ametlikult tulla välja nii nagu kristliku ansamblina. Ja seda luba meil antud, aga muu algas niimoodi näpu otsast öeldega, kõik, mis toimub kiriku territooriumil, on lubatud. Ja siis me otsustasime panna lava Oleviste kiriku aeda, meie olime sees ja rahvas oli väljas. Ja nii see katsult toimus. Aga selle aasta lõpus juba toimus vist suur jumalateenistus, kus ansambel Sõnajalg ja nii poole aastaga toimus väga suur vabanemine. Vahepeal oli Sirve Park, eks ole, see oli väga selline märgiline aasta, eks ole. Vabanemine hakkas peale. Jaa, küsimus siis autorile. Kas oli ka midagi sellist, mis sa esialgu oli kindel, et sa paned sinna raamatusse sisse, aga mingil põhjusel otsustasid ikkagi välja võtta ja mis see võis olla? Ei olnud just asja, et ma kogu aeg nagu see tavaks juba on ja mingi uudis ei ole, siis kirjutad pidevalt ütled ümber. Et sa jääd tegema sellist lausestust, pidevalt muudad täpsemaks, kustutad ära ja see on selline töö, aga midagi niisugust, mida ma oleks nagu tsensuuri enda suhtes rakendanud, seda ma ei teinud. Midagi jääb ikkagi ripaldama. Aga loomulikult nii nagu siit publikultast just räägitakse, siis see on õige, et elatud elu ja kirjutatud elu ei ole 100%. Need ei ole kattuvad. Nii on ka igasuguse ajalooga. See ei ole ju 100% seesama asi. Nii et ei, mitte midagi niisugust välja olulist ei jäänud. Paljud selle raamatu kangelastest on tänagi veel tegevad just vaimuliku või kristliku muusika tegemisel. Oi, näe, siin samas kõrval Taavo ja Taavo pojad, eks ole, ja Elo jätkab ja tegelikult Seela käib ringi ikka veel fonogrammidega ja ilma fonogrammideta ja
ma pidasin hiljuti oma 55-aastast juubelit. ma olen ka 55. Päris kõva 55 olla maakera peal. Lihtsalt kuulab ja vaatab ja Tõnis Mägi ju jätkab ja eks Tõnis Mägi ju ka sai selliseks vaimsemaks inimeseks küll elusõna kaudu ja hakkas ju ka Uut Testamenti uurima just enne seda palvet. See, kui ta sündis see laul, võimas lugu, uuris ja luges Uut Testamenti ja Joel Steinfeld vist ei laula enam, aga eks tal olid ka vägevad lood muidugi. No ma pean silmas siin nagu kristlikuma sõnumiga lood. Joel oli minu jaoks üllatus. Joel alustas ikkagi, tema on üks esimesi pop-artiste, kes ei ole julgenud nagu Jumalat tänada oma laulus. See väike Joe lugu, kus ta on haige ja ei kurdiks jääb. Saab nagu seal ema palvetab ja siis tänab seal Jumalat. See kõlupool oli eetris, tähendab raadiost kõlas. Aga ega neid kristlikke lugusid, mida raadiost olla, kui need spirituaalid välja jätame, siis sealt ei tulnud ju. Tehti teisi lugusid, tehti kristlikke lugusid ümber. Ansambel Idami tegi niisuguse loo ümber. Midagi inglise keeles laulmis, see oli tegelikult seda ei olnud eriloa, kuidagi võimalik, et televisioon otse-eetris see kuidagi võimalik rääkida spirituaalselt. Isegi 87. aastal käsite repertuaari, läksime Everti Testamestile selleks ja kui tahtsid saada spirituaali, pidi repertuaari kinnitama ja kontroll oli isegi kohal, eks ole, kas ta ikka on. Õnneks oli ka Jaak Johanson, ütles, et aga ta niikuinii laulab, et ega nüüd 2 korda sama inimene, eks ole, sama lugu 2 korda õhjub, et ikka vist ei sobi teha, et see on rahul. Ma nüüd tuleksin hoopis ühe sellise korraks, mul lihtsalt käis selline mõte peast läbi, et jah, me oleme siin nimetanud juba selliseid nimesid, eks ole, kui praegu aeg. Steinfeld, Tõnis Mägi, Marju Kuut, Erki Sven Küür, Jaak Tuksam. Ütleme, praegu vähemasti esimese hooga mul tuleb pähe, kindlasti on Tuksami, Tüüvi ja Tõnis Mägi muusika jõudnud ka Eesti kõige nagu pühamane muusikaüritusele laulupeole, eks ole. Ja ütleme, tolles ajas oli, see ei olnud ju tegelikult meie enda päris vaba valik, et me olime surutud mingisse väga tugevasse nišši. Et oli olemas siis gospelmuusika või kristlik muusika, see oli tühja maad ja siis tuli see päris muusika, eks ole. Aga tänapäeva maailmas on need, nii nagu normaalses maailmas olema peabki, nad on nii läbi põimunud ja ainuüksi nende nimede põhjal, et me Reho on küll teinud ära tohutu suure töö ja kirjutanud ära täis need valged leheküljed, vähemasti suurem osa ühes teemas. Aga teisest küljest on see ju üldse Eesti muusikalugu üldises mõttes. Lihtsalt see osa, millest ei ole nii palju siiamaale räägitud. Panin praegu väga, nagu läksin teemast välja. Just nii, et praegu just alles ju ilmus, eks ole, ka uus Eesti muusikalugu, eks ole, Toomas Siita nendega, et see uuem käsitlus ikkagi, et ega me väga ei käsitle enam seda klassikalist ja pop- ja džässmuusikat kuidagi eraldi. Et pigem on nagu folkmuusika traditsiooniga, eks ole, keeruline, et kõik, mis on suurne traditsioon, seda on väga raske kirjata, eks ole. Kõik, mis vähegi kirjas on, seda on võimalik ikkagi hiljem vaadelda, et mida on tehtud, eks ole. Iga noodi materjal on selles mõttes kuulda väärt, eks ole, hiljem. Et hästi see nii on, jah. Ja, et see raamat on kindlasti tähendab, selle tähendus on midagi palju laiemat kui lihtsalt osakene meie muusika-ajaloost või isegi kultuuriajaloost. Et see on ikkagi ka osa sellest, kuidas me tulime toime okupatsiooni ajal, kui tänapäeva noor põlvkond ei kujuta seda ette, et üks muusikastiil või muusika tegemise viis ja üks sõnum oli lihtsalt keelatud ja selle eest sai rangelt karistada. Et
täna, kui me räägime 20-25 aastastega, ma kujutan ette, et neil on päris keeruline seda raamatut lugeda ja raske seda ette kujutada, mis olukorras siis tollased noored kristlikku muusikat tegid. Et selles mõttes ma tahan öelda, et selle raamatul on tugev selline ajalooline mõõde, ta on sotsioloogiline mõõde, ta on, kirjeldab väga hästi üht osa Eesti rahva ajaloost, ma arvan. Küsimust ei olegi, äkki autor kommenteerib. Jah, ma veel mõtlen, et oleks kindlasti võinud veel leida kellegi, kes on seda kirjutanud. Aga ma ikkagi arvan, et see ikkagi minust mina küll olema. Sellepärast, et kirjutajaid ju leiduks ja meil on ka kristlastest muusikateadlase Anu Kõlar ja siin nimetada, eks ole, et aga ma arvan, Anu oleks viitsinud seda sellist allikate otsimise ja ekseldumistööd teha. Ega ma ei tea, ma võin liiga teha, aga ta siiski Oleviste kiriku muusikaalust on kirjutanud ka, et selles mõttes ühte konkreetset kohta uurida. Ma kahjuks ei ole seda lugenud, peaks ette võtma, tuli meelde. Ma olen seda lugenud küll, aga seal oli ka, et Anu näiteks arhiive ei kasuta, arhiivmaterjali ta välistas mingil põhjusel. Et ta kasutas ka seda mälestuste materjali kõige rohkem ja muidugi püüdis vältida konflikte. Aga päris ajaloos kirjutases ei saa konflikte vältida. See tuleb selline ilus lugu ja magus selline kõik, aga tegelikult elu ei ole. Tähendab, et muidugi see on väga raske periood olnud ka ennekõike kristlaste jaoks, eestlaste jaoks veel omakorda see rahvusliku identiteedi murenemise aeg, miks ma kirjutasin selle lühikese ekskursi Ellerheina ristilekkes, mis saabub 78. aastasse, mille siis Tõnu Kaljuste ja Ellerhein ette võtsid, eks ole, kirikutele suunamaks fookus nendele varisemisohtlikele, kuidas nimetada, kirikuhoonetele, eks ole, mis on, mida keegi enam ei hoolda ega hoolitse selle eest ja see oli ju selgelt ka ideoloogidele oli see ju pinnuks silmas ja kogu see tuur ju mitte järsult ei lõpetatud, aga kõik antud intervjuud kustutati, eriklassi intervjuu ju kustutati ära, eks ole. Ja jäi järge see Muhu kontsert, Muhu kirikus, aga Püharäpa ja need on kõik kustutatud, need on kõik hävitati. See oli üks osa vastupanust, et siin raamatus on küll, raamatu pealkirjas, kui te vaatate, siis seal on uskuda, hingata ja võidelda, see võidelda on väiksemas kirjas, et siin ma natukene niimoodi mängisin, ma mõtlesin, et selles asjas usk oli kõvasti rohkem ja hingamist siis seega kaasas. Sellist sissehingamist ja väljahingamist, palvetamine näiteks võiks öelda sissehingamine ja siis kuulutamine, väljahingamine või see kontserttegevus ja väljahingamine. Aga võitluse osa seal on niisugune kahtlev, et me tegime seda kõikide kuidagi põranda peale, jah. Mingi päev kõik niisugused nagu legaalsetes kirikutes või registreeritud usuorganisatsioonides, eks ole. Ja niisugust nagu hirmsat, ma ei julenud nagu seda võitluse sõna siin teha teiste uskumise ja hingamise kõrval samasuguseks. Meil seda võitlust on mitmelaadselt ja kuidagi see võis ikka väiksem. Samas ikkagi, eks ju kogu aeg oli meil ikkagi kuskil pinnalpilvedesse tegelikult ju selline rahvuse koha pealt samamoodi, eks ju, et määrda, kui me oma vanaegus vaatasime neid Eesti Vabariik 20 iseseisvust olid nad kõik alles, see ta ju meid ära võretanud. Ja kuskil mõni Eesti lipp ka, eks ole, see kõik oli nagu nii-öelda, eks ole, meil oli 2 külge selles asjas, et need mõlemad jõuavad sinna, et oleks nagu vabadusega oleks ka rahvuslik enesemääramise õigus, eks ole, ja see lõpuks sai kätte võidetud tõesti. Mul lihtsalt praegu meenus, et see protsess, kuidas see raamat sündis, ma arvan, et ma ei liialda, et mu mailbox'is on rehvalt vist
200 meili, ma arvan. Mõnel päeval 2, 3, 4 päevas. Millal see toimus, kus see toimus, mis seal tehti, kes seal oli ja minu vastus on kogu aeg, ma ei mäleta. See on selline klassikaline vastus, sellega juba peaaegu saadab kirja välja ja teab, mis vastus. Ei mäleta. Nii palju kui me mäletasime, nii me ka üht-teist võib-olla korrigeerisime, mis me vähegi suutsime, eks ole. Meie seda aega, minu aega selle puudutas. Ja teist oli ikka väga palju. See on teid eraldi välja toonud nimeliselt ka. See ei oleks mitte kuidagi olnud see raamat sündinud, kui ei oleks olnud teid ja muidugi kerkis Sveni mitu korda juba nimetatud ja minu fataalses sõber Tiit Kullat, keda veel on luulest, oli luule leidis üles, hea Aaviumi Kröödi partii, eks ole, uskumatu lugu. Täna ta tahtis siin tulla, ta ei saanud, ta hakkas täna peale jälle telefonid siis võtma. See emotsioon on niivõrd võimas, ja muidugi luule on väga traagiline, on see selle tõttu ka, et ta ju ka kooli lõpetada korralikult ja konservatooriumisse sisse astumine katkestati ja nii edasi. Jälgis Öhtel saatis minule ka vahepeal ühe meili kinnituseks, kuna selle Marju koodikontsert 80 aastal osales ka Saaremaal Jüri Makao, kes korraldas üks ole Rock Summerit ja põhimõtteliselt sellepärast, et tal oli siguli auto, autos oli vähe, et siis ta võttis meid seal peale ja siis Jüri Makao väitis, et seal Saaremaal osales ka Erkiston Tüül ja mängis kitarridus. Mina seda ei mäleta, et ma oleks seda teinud. Ja ma ütlesin, et mina ka ei mäleta, et sa seal olid. Enda rahuleb vist ikka ei olnud, eks ole. Ja Jüri alguses ta mäletada, ja ilmselt ta oli mingisugune mälu, kus oli pilt mingist teisest, kus ma midagi koht tegin. Aga mis oli siin õige? Ja, et see on nüüd siin ilus koht, kus me hakkame juttu kokku tõmbama, sest paraku meie aeg hakkab otsa saama. Küsiks veel võib-olla viimase küsimuse autorit, et mis oleks see põhituum või põhisõnum, mida kuulajad koos selle raamatuga täna õhtul võiksid siit koju viia? No, mis on lõppjärjeldus, mis on lõpptulemus. See on natuke siin epiloog ära peidetud. No ei ole ka peidetud, ta on minu arust selgelt sõnastatud. No, see on nagu lugu, kuidas Ameerika jõuab meile kohale. See on lugu sellest, et just selline kristlik Ameerika. Ja samas me teame, et ansambli Kuldne Trio üks liikmetest läks Ameerikasse elama ja teeb täna seal eestikeelset gospelmuusikat. Ja muidugi veel, et kui vaadata praegu seda ülistusmuusika osatähtsust kõikides vabakirikutes, vabakogus, siis see ma ütleks 95% äkki või 100 võib-olla ei ole, aga ütleme, see ikkagi domineerib selline ülistusmuusika. Et mulle sellise klassikalise muusika sõbradele mõni on öelnud, et kibedusega natukene Patefata võitis. Et näed, et sellist klassikalist keelpilli kvarteti muusika, mis on väga kena ja ilus kõik, aga põhiliselt vaieldagi selle üle, aga vaadake statistikat, eks ole. Vaadake statistikat. Statistika määrab kvaliteedi. Raha siis on kvaliteeti. Üks väga väärnakas seik, mulle meenub veel, et 2010 oli meie tütter Pulmaksin Talmo, ja ütleb ka, ütleb mehe isa. Ja tulime sealt Pulmast järgmine päev ja oleme nende kodu oli sealt Talmos lihtsalt ranna ligida. See oli suur sitt oli üles pandud mingisugune kuupäev, kus esineb ilmalik mandolini orkester. See tegi meile kohutatud nalja, sest mingi periood oli tõesti ainult mandolini orkester kirikus. Ja siis ma mõtlesin, et huvitav, kas 100 aasta pärast on siit üleval, et esineb ilmalik rockbänd. Selle Makarovi asjal ma ütlen, et see on sellest huvitatud, et sa nimetasid, et see oli niisugune huvitav fenomen, et Makarovi on sellel ajal, ta ise ütles mulle, et ta ei olnud veel ristitud sel hetkel. Ja see oli huvitav kooslus kuut
kes oli kristlikud sellel hetkel, aga seal oli sellise... Mart Metsala see jah, Kadri osales seal, Mart Metsala ja siis oli Tummar Raivo Tammo ja põhiliselt, eks ole, kus seal osalesid, jah. Aga neid selle nähtusena on selle, et nii-öelda nagu evangelikaalsed kristlased tegid, veel mitte nagu nende päris kristlastega midagi koos ja kummutasid, et see pärast oli sinu ansambliga sama asi. Eks ole, saksofonist. See läheb natuke sinna katki ära, nagu öeldakse, et maailmas on 2 tüüpi inimesi ja pooled neist arvavad, et on 2 tüüpi. Aga lihtsalt selle sinu mandoliini orkestri peale mul lihtsalt seosetult meenus lugu, et kui me selle lõpetuseks juba natuke lovisema hakkasime, et me olime Erki Sventüüriga, läksime mängima Ambla kirikusse ja tõstsime seal pille maha, viisime kirikusse sisse ja see, et on 2 sorti inimesi, on olemas ka 2 sorti muusikat, mina sain teada. Ja sealt tuleb üks selline umbes 5-aastane mustas tüdruk tuleb minu juurde ja vaatab neid pille ja küsib, et aga mis muusikat te mängite? Kuidas sa seletad 5-aastasele mustas tüdrukule? Mis muusikat me Erki Sventüüriga mängime kirikus? Ma ei osanud ühtegi asja talle öelda ja siis ta aitas mind kaasa, küsis, kas tantsumuusikat või matusemuusikat? Lõpuks on ka, et kuidas keegi ennast identitseerib, eks ole, ja mina ka, ma arvan, et kogu aeg pidanud ennast selles mõttes kirikumuusikuks. Et tõesti matustest, pulgadest, igasugust asja, et see on selline vähimene osa olnud elus. Sellest hakkabki peale. Suur tänu, nüüd meil on paar minutit aega, et võtta publiku hulgast küsimusi. Kas keegi soovib autorit või esinejatelt midagi küsida? Paistab, et meil küsimusi ei ole. Siin oli jutt oli selline, et kuidas suhtuvad 25-aastased, et nad ei tea midagi, kuna see on nii. Aga ma võin mainida just mõni päev tagasi oma lapselaps, kes saab kohe 17. Ja siis, kui me rääkisime nendel teemadel ja siis ta ütles, Mummu, sul on nii huvitav elu olnud. Kas raamatus mainitud kohustustest või siis artistist, kas nendest on kõikidest mingisugused helijäljed ka nõukogude ajast? On teada enam-vähem pooltest nendest on või enamustest või veel vähem? Helijäljed on õnneks kristliku progerocki nii Mart Metsala, Küüria kui Jaavium. Siis on Elav vesi muusikal olemas. See on küll nii-öelda kontsert, salvestus, ta on siis sellise kvaliteediga paraku. Siis on olemas Jaak Tuksani folkmissa, helis. Nii, siis on veel see, tegelikult Uno Looris on seal taga istub. Uno Looris oleks kõige õigem inimene vastama tegelikult sellele küsimusele, missugused salvestused on üldse reaalselt veel alles. Tema on kõige õigem vastama sellele küsimusele. Vaatama kappi. Õnneks on mitmed tolleaegsed salvestused säilinud, aga kahjuks ma ei jätnud kõiki neid enda kätte. Mõne muusiku või mõne kollektiivi nõudmise peale andsin originaali ära ja kahjuks enam ei leita mõningaid asju. Aga muidugi kõige rohkem on minu koostöö olnud Seelaga. Sinu raamatust ma sain teada, et ma olen salvestanud mõningaid asju, mis ma olen ise unustanud, aga unustamine käis tolleaegsete töödega kokku. Just näiteks, kui 88 nüüd esimest korda kutsuti ka sõbralikule võistlusele, siis enamusele küsimustele ma sain vastata, et ma ei mäleta. See on nagu sel ajal nagu enesekaitse. Aga kui keegi midagi konkreetselt mõne muusika kohta tahab küsida, siis võib küsida pärast, et ma mõtlen, kas mul on see või ei ole või suudan suunata kellegi juurde. Suur tänu selle väga olulise ja huvitava täienduse eest. Kas on veel küsimusi? Et kui kirja
kirja ei pane ja ei jäädvusta, nagu nüüd tänapäeval moes on, et siis kipub meelest ära minema. Intervjuudega on ka vahel nii, et kui juba 5 aastat hiljem intervjueerid, siis inimesel enam päris paljud asjad tegelikult meelde ei tule. Ja arvestades, kui palju on aega nendest sündmustest möödas, et siis on see täiesti mõistetav, et ongi meelest ära läinud. Ja kas vahepeal on tekkinud küsimusi? Kui ei ole, siis nüüd tuleb tänamise ring, et mina tänan omalt poolt kõigepealt autor professor Timo Saardi, siis Taavo Remmelit, kes hetk tagasi lahkus, et ta pidi minema Muusikaakadeemiasse õppetööle. Nigulistest. Herbert Murdi väga tänan mälestuste eest ja siis ka Rahvaraamatut. Et suur tänu ka kõigile teile, kes te tulite kohale ja kes te kuulama jäite ja küsimusi esitasite. Ilusat adventiaega! Autor ei tea, aga ta annab kõigile autogrammi raamatust. Ma võtsin kaasa oma raamatut. Võtan selle autogrammi ära ja jooksin minema tööle. Kotti peal.